Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di tutorial online. Kembali lagi dengan saya Putri Ayu Landari selaku tutor-tutor Anda pada mata kuliah Teori Akuntansi dengan kode mata kuliah EKSI 4415. Pada sesi ketiga kali ini kita akan membahas topik terkait kerangka konseptual dan pencarian prinsip-prinsip, yaitu pengertian dan tujuan kerangka konseptual, prinsip-prinsip akuntansi, standar akuntansi, postulat akuntansi, dan konsep teoritis akuntansi. Mata kuliah ini mengacu pada buku materi pokok teori akuntansi yang dapat saudara akses pada pustakaan Universitas Terbuka. Saya ingatkan kembali untuk aktif dalam forum diskusi, mengisi presensi, dan mengerjakan tugas yang akan diberikan. Sekian dari saya harapkan semua dapat mengikuti pembelajaran tutorial online ini dengan baik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.